tunas doa terong. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahajeng sore, dewek titiang puniki kumatur dumateng para dane-dane sami, para penggemar budaya Prisian ring jago panegara dina sane mangkin. Tur malih uga dewek titiang puniki ritatkala sane mangkin puniki jagi matur sugeng rauh. Kaping utama antuk dane kembar atau wasit saq sampun rauh ring medan laga utawi medan peperangan jago panegara dina sane mangkin puniki. Tur malih dewek titiang puniki matur sugeng rauh antuk dane-dane para pepadu, para kesatria, pepadu-pepadu angoh sakti satria mandraguna saking permanca-manca negara ring gumi Lombok puniki. Ping tetiga dewek titiang uga matur sugeng rauh dumateng para penglingsir, nini mami, sanak dija, rai raka, wayah anom, bini laki, saq dewek titiang puniki hormati lan dewek titiang puniki muliakan. Singgih ritatkala dina sane mangkin puniki dina pamungkas Prisi ring jago panegara puniki, kang maperang pepadu-pepadu saking permanca-manca negara. Perang bintang antara pepadu-pepadu saking permanca-manca negara. Nanging sadurungipun dewek titiang puniki jagi nglungsur yan malinggih ring jaba dane Bapa Budiman dawegan mlebu wonten ing teterok tetaring puniki daweg. Sapisan malih dewek titiang puniki jagi dawegan yan malinggih ring jaba Bapa Budiman dawegan mlebu wonten ing medan laga. Panitia mohon kipah niki untuk para pepadu. Ngelungsur panitia untuk menyediakan tikar, pepadu-pepadu niki sampun rauh. Sakabeh ingkang para pepadu-pepadu saking permanca-manca negara puniki sampun rauh. Mangda puniki dewek titiang puniki jagi ngelungsur maring panitia kipah daweg nunasang kipah utawi lamak niki ada sane basaq para pepadu-pepadu niki daweg. Tan lali uga dewek titiang puniki gumatur tampi asih banget-banget dumateng dane kepala desa angraksa rat ring panegaran jago puniki, dumugi ritatkala titiang puniki sareng sami ngiring palungguh dane kepala desa nglampahang adat budaya Prisi puniki. Moga-mugi Allah kang murka jagat mapaica tiang palungguh sareng sami panjang umur lan murah rezeki. Moga-mugi panggih rahayu tan keneng dening tulah. Moga-mugi selamet ring dunia tekang akhirat. Amin. Moga-mugi negara jago puniki enjang jagi desa atau penegaren yang sakinah, yang baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. Amin, Allahumma amin. Rentan kali ini sane mangkin pepadu-pepadu angguh sakti satria mandraguna saking permanca-manca negara. Perang kalawan pepadu-pepadu lian saking penegarian lian. Sapa kaya sapa sira kondang widya jagat sakti sejati rentan ana prisa sane mangkin puniki. Mangda puniki dewek titiang puniki tas pegat-pegat jadi kuda-kuda raja-raja sane nonton kurang budaya Sasak sane jejuluk Prisia. Dewek titiang puniki ujung lungsur daripada penonton inggih. Sang pelinggih atau sang adat inggih. Atau menuju dawek, dawek ngiring melinggih dawek. Hadir saq mauq, moye saq inggih. Pokok sami dawek. Sekali lagi kepada para penonton yang sudah hadir di tempat ini, mohon dengan tertib kiranya bersama-sama untuk menjaga keamanan dan ketertiban sehingga peresean ini bisa berlangsung dengan sebaik-baiknya. Panitia juga mohon nggih untuk menyediakan air minum, baik untuk para sekehe, para pepadu, para pekembang dan sebagainya niki sangat perlu minum. Baik niki sekali lagi para panitia mohon untuk menyiapkan air minum. Pepadu, pepadu, angel sakti, satria mandraguna saking permanca-manca negara. Sampun rauh ring penegarian lagu samangkin puniki. Kereta. Paguyuban saking Gunung Pujut sampun samate malinggih. Tur malih. Saking Lombok Timur juga sampun malinggih rauh ring Medan Laga samangkin puniki. Tandane ugi dewek titiang puniki gumantur dumateng para pepadu-pepadu yang sampun rauh saking Gunung Pujut. Dewek titiang puniki matur sugeng rauh. Kembali atau para pepadu-pepadu saking Lombok Timur, ugi dewek titiang puniki matur sugeng rauh dawek. Moga-mogi rentat kali prese sane mangkin Allah sampun jaga perbaiki aman tentram dawek. Sugeng rauh ugi dewek titiang niki gumantur. Para pepadu-pepadu saking paguyuban Garuda Muda Lombok Barat. Daweg mriki, daweg. Tur malih dewek titiang puniki gumantur sugeng rauh dumateng para pepadu-pepadu anggo sakti satria mandraguna saking paguyuban Bintang Tengah Janapria, Kadipaten Lombok Tengah. Apa iya ada nih, Pak? Daweg durusang malebu wonten ing medan laga dane Bapa Budiman. Budaya Indonesia. Jadi hari sore ini adalah merupakan hari penutupan, kan? Iya, merupakan hari penutup. Mari kita meriahkan. Dede, tung, tung, dede. Al Maulana, Jago, Lombok Tengah. Rozi Fahro, ini hari terakhir. Ini hari terakhir Perang Bintang. Jadi masa tandingannya boleh kita bersandiwara sekali. Kita bersandiwara ya. Farel Sel. Coba. Coba dikasih resolusi tinggi settingannya, Mas Bro. Pengkembar lewat, pengkembar lewat, siku barang hidup. Ditanding, ditanding segera. Mohon dimaklumi para pepadu-padu, silakan maju ke depan. Beng langan ke pepadu-padu itu silakan. Tedaq langan tame siq dengan saq mulie. Jam 5 ini lamun ada seorang yang sudah mengerucut ke arah barat sang surya menuju kegelapan malam. Jadi dimohon para pepadu ke depan, silakan yang sudah ditanding. Ternyata masih mabuk, yaitu Dewan masih mabuk. Mabuklah sebelum meminum. Ya. Budaya perjalanan jadi, selalu itu tidak boleh dijepit, alias jangan merubah. Pakai teknik yang matang. puniki. Kasih jalan, kasih jalan masuk para pepadu. Jam wantaq jam 5 ini, ya.